Tengo 75 años y recién entendí que la culpa que cargué toda mi vida no era mía. Me enseñaron a sentirme culpable de todo, de las emociones de los demás, de los problemas que no causé, de querer algo para mí, de decir que no, hasta de ser feliz cuando otros no lo eran. La culpa era mi sombra. Y si tú también creciste sintiéndote responsable de la felicidad de todos, menos de la tuya, necesitas escuchar esto, porque esa culpa que cargas no es tuya. Nunca lo fue. Crecí en los años 50 en Veracruz y desde que tengo memoria me enseñaron que todo lo malo que pasaba era mi culpa. Si mi papá llegaba de mal humor, era porque yo había hecho algo mal. Si mi mamá estaba triste, era porque yo no la había ayudado suficiente. Si mis hermanos peleaban, era porque yo no los había vigilado bien. Tenía 6 años la primera vez que sentí esa culpa asfixiante. Mi papá llegó borracho y golpeó a mi mamá. Yo me escondí debajo de la cama llorando. Al día siguiente mi mamá me abrazó y me dijo, si tú te hubieras portado bien ayer, tu papá no se habría enojado. Tenía 6 años y ya creía que la violencia de mi papá era mi culpa. Crecí preguntándome qué había hecho mal. Todo el tiempo. Si alguien estaba molesto, yo revisaba mentalmente todo lo que había dicho o hecho para encontrar mi error. Si alguien no me hablaba, asumía que los había ofendido. Si algo salía mal en la casa, aunque yo estuviera en la escuela, de alguna manera sentía que era mi responsabilidad haberlo prevenido. A los 12 años, mi hermano menor se cayó de un árbol y se rompió el brazo. Yo estaba adentro de la casa haciendo la comida. Mi mamá me gritó, ¿por qué no estabas cuidándolo? Esto es tu culpa. Y yo lo creí. Lloré durante días sintiéndome la peor hermana del mundo. Me casé a los 18 años y llevé esa culpa a mi matrimonio como si fuera parte de mi ajuar. Mi esposo rápidamente aprendió a usarla en mi contra. Si él llegaba de mal humor del trabajo, yo me disculpaba aunque no hubiera hecho nada. Si teníamos problemas de dinero, yo sentía que era mi culpa aunque él fuera quien lo gastaba. Si él me gritaba, yo pensaba, ¿qué hice para provocarlo? Cuando mi primer hijo nació, la culpa se multiplicó por 1000. Si lloraba, era porque yo era mala madre. Si se enfermaba, era porque no lo había cuidado bien. Si no comía, era porque mi comida no era buena. Todo, absolutamente todo, era mi culpa. Tuve 5 hijos y con cada uno la culpa crecía. Me sentía culpable de no poder darles atención individual, culpable de estar cansada, culpable de necesitar dormir, culpable de querer 5 minutos para mí, culpable de existir y tener necesidades. Mi hija mayor era muy callada, raramente hablaba, raramente sonreía, y yo vivía con la culpa de ¿qué hice mal? ¿Por qué mi hija es así? Como si la personalidad de otra persona fuera mi responsabilidad. Un día, cuando mi hija tenía 15 años, intentó quitarse la vida. Tomó pastillas. La encontré a tiempo y la llevamos al hospital. Se salvó. Pero yo me destruí de culpa. Es mi culpa. Soy mala madre. Hice algo terrible. No la escuché. No la vi. Todo es mi culpa. Lloré durante meses. No podía dormir. No podía comer. La culpa me estaba matando literalmente. Hasta que un día, la psicóloga que estaba tratando a mi hija me llamó a su consultorio. Me dijo, tu hija tiene depresión clínica. Es una enfermedad. Tiene un componente genético y químico en su cerebro. No es tu culpa. Y yo le dije, pero yo soy su mamá. Debí notarlo. Debí hacer algo diferente. Y ella me miró fijamente y me preguntó, ¿cuántas cosas en tu vida crees que son tu culpa? Y empecé a enumerar la violencia de mi papá, el accidente de mi hermano, el mal humor de mi esposo,
la depresión de mi hija, los problemas económicos, las enfermedades, todo, todo era mi culpa. La psicóloga me dijo algo que me cambió la vida. Tú no eres responsable de las emociones, decisiones y problemas de otras personas. Tú no tienes ese poder. Y asumir esa culpa no te hace buena persona. Te hace una persona enferma de culpa que no puede vivir. Pero yo no lo entendí de inmediato, porque soltar la culpa significaba replantear toda mi vida. Si no era mi culpa, entonces, ¿de quién era? Y más importante, ¿quién era yo sin esa culpa que me definía? Empecé terapia. Por primera vez en mi vida, a los 60 años, empecé a hablar de mí y descubrí cosas devastadoras que me enseñaron a sentir culpa para controlarme, que la culpa era una herramienta de manipulación, que me hicieron responsable de cosas que nunca debí cargar. Mi papá me culpaba para no asumir su responsabilidad como alcohólico violento. Mi mamá me culpaba para no enfrentar que se quedaba con un hombre que la golpeaba. Mi esposo me culpaba para tener poder sobre mí. Y yo aceptaba toda esa culpa porque me enseñaron que eso hacen las buenas mujeres, cargar con todo. Entendí que había criado a mis hijos bajo la misma dinámica. Cuando algo salía mal, yo decía, fue mi culpa. Y ellos aprendieron dos cosas terribles, que podían culparme de todo y que ellos también debían sentirse culpables de todo. Mi hija, en terapia, me confesó, mamá, yo intenté quitarme la vida porque sentía que era una carga para ti. Sentía culpa de existir, de costarte dinero, de quitarte tiempo. Aprendí de ti a sentir culpa por ocupar espacio en el mundo. Esas palabras me destrozaron. Le había heredado la culpa. El veneno que me inyectaron a mí, yo se lo había pasado a ella. Decidí que ese ciclo terminaba conmigo. Empecé a trabajar en soltar la culpa. Y fue el proceso más difícil de mi vida, porque la culpa se había vuelto mi identidad. Sin esa culpa, ¿quién era? Empecé con cosas pequeñas. Mi esposo llegaba de mal humor. Mi reflejo era disculparme. Pero esta vez dije, veo que estás de mal humor. Espero que mejore tu día. Y me fui a otra habitación. Él se quedó sorprendido. Esperaba que yo asumiera la culpa de su estado emocional, pero no lo hice. Mis hijos se quejaban. Mamá, no hay comida que me guste. Antes yo me hubiera sentido culpable y hubiera cocinado algo diferente. Esta vez dije, lo siento, esto es lo que hay. Si no te gusta, puedes hacerte algo tú. La culpa me gritaba por dentro. Eres mala madre. Pero me mantuve firme. Poco a poco fui soltando culpas. La culpa de que mi hermano se cayó hace más de 60 años. No era mi responsabilidad. La culpa de la violencia de mi papá no era mi culpa. La culpa de la depresión de mi hija no era mi culpa. La culpa de los problemas de dinero. No toda era mi culpa. Y algo mágico pasó. Al soltar la culpa, empecé a encontrarme a mí misma. Descubrí que tenía opiniones, que tenía límites, que tenía derecho a decir no sin sentirme culpable, que podía ser feliz aunque otros no lo fueran. Mi esposo no lo soportó. Intentó hacerme sentir culpable por cambiar, por volverme egoísta, pero esta vez no funcionó. A los 63 años me divorcié. Y sí, sentí culpa, pero por primera vez reconocí que esa culpa era injusta y decidí no cargarla. Hoy tengo 75 años. Mi hija está bien. Se recuperó, está casada, tiene una hija. Y lo más importante, le estoy enseñando a mi nieta que ella no es responsable de las emociones de los demás, que puede decir no, que no tiene que disculparse por existir, que la culpa que no es tuya, no la cargues. La vi el otro día. Tiene 12 años. Su amiga se enojó con ella por algo, y mi nieta vino llorando. Abuela, es mi culpa. Hice algo mal.
Y yo la abracé y le dije, ¿qué hiciste específicamente? No sé, pero está enojada. ¿Le hiciste daño a propósito? No. Entonces su enojo es de ella, no tuyo. Tú no eres responsable de cómo reaccionan los demás. Vi cómo su rostro se iluminaba, como si alguien le hubiera quitado un peso de encima. Tengo 75 años y viví 60 años sintiéndome culpable de cosas que nunca fueron mi culpa. La violencia de otros, las emociones de otros, las decisiones de otros, los problemas del mundo. Si tú también cargas culpa que no es tuya, escúchame. No eres responsable de hacer felices a todos. No eres responsable de las emociones de los demás. No eres culpable de tener necesidades. No eres culpable de poner límites. No eres culpable de existir. Esa culpa te la enseñaron para controlarte, para que fueras pequeña, para que no pidieras, para que no te defendieras. Pero no es tuya. Nunca lo fue. Suéltala, aunque duela, aunque te hayan dicho que soltarla te hace mala persona. Suéltala, porque la única culpa real que debes cargar es la de las cosas que tú hiciste mal intencionalmente. Todo lo demás, todo lo que te colgaron encima, no es tuyo. Yo tardé 60 años en entenderlo. Tú no tienes que tardar tanto. Comenta. ¿De qué te sientes culpable que sabes que no es tu culpa? ¿Ya lo soltaste o sigues cargándolo? Necesito saber que no estoy sola en esto. La culpa que no causaste, no la cargues. Esa es la lección que me tomó 75 años aprender.